Ngecek pembukuan kemarin nih. Ini bocah ya, waya gini udah mau buka belum pada datang. Mana usus sama hati ampla belum pada disiangin. Ini perabotan pada berantakan. Ah, ampun gua mah. Telat nih kita. Nah, Lu segala masak air buat termos, ngapain lu menengokin orang sakit? Ya cemen lu tuh sendiri kalau dia beli kopi, air aja perhitungan dia mah. Oh dia no si Dongo baru pada datang. Gak usah sok pada sibuk lu. Jam berapa ini? Pat, Pat, dok. Iya Dok, Dok, iya Dok. Dok, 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 jangan masuk Dok. Dok, Kenapa sih? ya elah, Dok, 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 Dok. Cuman hubungan. Apaan sih Dok? Gue lagi gawe nih, disusulin baik. Ya nanya. Dok, begitu deh. Ya Allah Dok, kemarin kan udah Dok. Kan kemarin, kan belum. Gua timpa deh. Itu apa sih? Itu adiknya. Adiknya. Adiknya cemen. Sama adik digituin. Ini galaknya sama kita doang. Gak ada Dok, bener gak ada, gak ada nih, gak ada. Ya, gua timpa beneran deh. Ya elah Dok, gak ada Dok. Ada juga segini nih Dok. Ya, ribut banget lah. Ih, elah. Wan, Wan, Apa sih Dok? ayo jadi. Aku lagi kerja, sono kenapa? Sono, sono. Eh, wah. Udah men. Itu gimana omset aman? Oh, masalah omset mah aman Pak, terkendali. Oh, mantep lah kalau gitu mah, kalau bagus. Gini nih men, gue mau ngasih saran sama lu supaya si Oki sama si Didi lu kasih apresiasi lah dah. Dia kerjanya bagus tuh kayaknya. Ya Pak, yang kagak-kagak baik, bocah bengal itu mah susah dibilangin. Ganti aja, ganti kalau perlu mah. Kok jadi kamu yang ngatur saya? Gimana sih? Sudahlah, pokoknya urusin tuh berdua, kasih apresiasi. Gue nggak mau tahu. Udah, gue mau ngurusin dulu yang lain. Elah, bos malah demen sama bocah tuh berdua. Gua mah malah pengen nyingkirin. Nah, mungkin atau. Ya, Dok, yang kemarin aja lu belum bayar. Gue yakin deh. Kenapa pahala nggak lo? Ya elah, kalau udah urusan yatim mah ya udah lah, nggak tega gua sama lu. Dongo, sini lu berdua. Bang Cemen kalau manggil kita ngegas semua, apa sih dia? Sentimen banget kayaknya. Ya, Bang, ya. Sini lu berdua. Kalau dipanggil nyaut aja lo. Lah, ini mama dipanggil menyaut, ngaco ini orang tua ya. Tahu Bang lu ah, repot. Tadi si bos bilang sama gua, lu berdua kalau gawe nurut sama gua. Ya, nurut. Memang saban hari kan kita nurut bae, Bos, kalau disuruh-suruh. Bagus. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau gua minjem duit, lu kudu ada. Lah, jadi ngaco. Bang, yang ngegaji gua berdua aja kan lu. Harusnya gua yang minjem duit sama lu, kok jadi lu yang minjem duit sama gua? Ye, mengsol, kagak nurut. Udah lu besok nggak usah kerja lagi di sini. Iya, ah, koel. Bang. Ya elah, yatim di mana? Udah kenal jablay, kenal mabok. Nah, Dok, Dok. Ah, itu dong. Memang kau salah. Ya udahlah, apa kata lu aja yatim. Aku kalau gawe begini caranya mah, aku mau resign aja dah udah. Resign. Iya. Susah lu nyari kerjaan di mana lagi? Ya, lu emang buat tuh digituin mulu sama cemen, lu mah kagak. Ya, kalau gua lu resign gua gimana? CS gua siapa tadi? Ya lu resign juga lu katanya lu CS gua gimana sih? Lu enak aku punya tanggungan, lah gua tanggungan gua banyak, malah bisa di kulkas. Suruh dah, aku mau lapor sama bos Yana, mau resign. Jadi gua ikut dah. Ah, ya udah. Nah, siap. Gua doain lo kawin lagi. Hei setan, kalau itu mah jangan didoain. Hai, mau udah belum belum? Belum dong, duit lu kurang. Kurang duitnya. Oh, udah ngomong lu udah. Ya Allah, apaan lagi sih, Dok? Kenanya lo, berapa pakai duit? Oh, duit lagi baik. Pan tadi udah, Dok. Ah, tadi kan siang. Langsung deh, sisi deh. Kagak ada, Dok. Beneran gua kagak ada. Nih, periksa nih kantong gua nih. Usahain kek. Beneran gua nggak ada. Habis duit gua. Gua ngasih. Baju lu kuburan kali nih. Ya udah, silakan kalau lu ngancam mah. Oke, lu ngancam. Gua banget sekarang. Baju satu. Eh, Dok, Dok, Dok. Ya udah, ntar gua usahain dah, Dok. Nah, bagus gitu. Ya udah, lu duduk dulu ya. Lu tungguin sini ya, gua usahain nih. Tak, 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 tak. Man, Pinjem duit, tak. kagak ada gua Ogi kali lu punya ah. Elah ribet banget minjem-minjem duit tuh. Heh, pelit lu. Nih, Lama banget sih ya. Eh, nyanyi lagi lu. Minjem duit gua, gocap. Ya, lu gimana sih, Bang? Gajian yang kemarin aja kan lu rapel. Cuma lu kasih setengah. Lu duit dari mana? Ada gua tahu lu. Udah buruan kemari. Mari sini. Ngerokok, Bang, ntar. Buruan. Ah, rebut rokok ini gua segini-segininya. Eh, udah. Ntar kalau lu mau rokok, gua cari tuh puntungan pelanggan. Ya, pasti nih Dodo nih minta duit nih. Jadi abang blow on banget takut sama adek. Ah, dongo. Nih, Dok, gua usahain ada nih. Emang lu bakal apaan sih? Duit mulu. Ah, mau terus kau, gua dandanin. Lagi lu main bawa-bawa baik sih ke bengkel. Udah tahu nggak ada duit. Eh, jadi abang dongo banget. Terus diemin. Ya udah dah, sono ke bengkel. Gua mau kerja nih, Dok. Udah, gua pengen lo. Jangan lupa ada gua beli nasi goreng. Pusing gua punya adek modelan kayak gitu. lah kemana lu? Apa lo? Lu kemarin ngebodol layangan baju gua lu, gua tahu lu. Lah, kagak sih. Ah, bodoh lu pokoknya lu gantiin lu lah, jelas gua mahal. Bukan gua. Ah, kagak sini lu ah. Benang gua mahal. Ngapain gua salahin? Lu tahu layangan gua bajung baru beli, belasan gua mahal, malah dibedol. Yalah, bagus lagi ya. Bang, ngomong udah. Si Pak. Ya sih, Pak. Ini Pak, ini Pak, saya mau ngomong, kayak saya mau resign aja kali gitu ya. Ya, saya mau minta pesangon aja deh Pak dah. Lah, kenapa mau pada resign? Emang ada masalah? Aduh, bukannya masalah lagi Pak. Saya mah kerja di sini Romana mah diseksa mulu ya sama cemen ya. Ya, udah kayak kerja sama Jepang, Pak. Saya nggak kuat, Pak. Sebentar, sebentar. Lah, bukannya si cemen udah saya suruh kasih apresiasi buat kalian berdua? Oh, jadi begini sih urusannya? Ya, Pak, Bapak mah nggak tahu kan urusan di lapangan. Kan yang ngerasain mah kita. Lah 3 bulan gaji kita dipotong berapa kali? Dirapel Pak, gaji kita ditinggal mulu. Makanya. Oke, sebentar ini. Nanti saya cek deh ke lapangan langsung. Sekarang kalian udah fokus kerja dulu. Ini urusan saya. Nah, kan saya pengen resign Pak. Udah nggak usah resign. Udah sekarang lanjut dulu. Tapi gaji naikin ya. Gampang itu bisa diatur. Beda kalau sekalian cemen ganti dah, Pak. Ya, pokoknya saya mau lihat dulu di lapangan. Dan kalian kerja dulu fokus. Ya, Pak, ya. Lihat no. Bisa jam segini nih baru datang kagak diomelin tadi sama cemen. Ah, lu yang benar. Ya lu lihat aja nih di alam-alam Udah biarin ntar ngepel, biarin nyapu sisanya. Biarin, biarin kita mah. Kenapa di Klisa tadi datangnya terlambat? Aduh, maaf bang, tadi kaki saya keselio. Makanya telat nih, sakit banget. Ini langsung rebahan di mari bang. Gak marah kan Bang Kemen? Tenang aja adik, abang tidak akan pernah marah. Adik di sini udah dari angkringan. Tapi gimana masih oke masih botak tuh, rese banget dia mah. Kalau nggak saya mah kagak resep pisan romannya. Oh, dua dongo. Tenang aja adik, itu abang yang ngurus nanti. Berak sekebon, Ya cebok segayung. ayo letik. Tai, ngapa lu tai? Udah aki-aki juga lu sayur lodeh juga udah berasi lu mah romanannya. Ah, terus kena. Ah, abang gua tadi kita harus diambil mah enggak. Men, Gak ada. Kalau lu datang mau minta duit lagi mah, gak ada. kalau nggak ngasih, dari naik orang colong nih. Dok, lu jadi ade yang sopan dikit apa, Dok? Kan banyak anak buah gua, Dok. Gak ada gua ngamuk sini nih, ojek ajak nih. Lu jangan ngamuk di sini lah, lu jangan malu-maluin gua dong. Ya men, kan gua gagal men. Udah men. Ya elah, ada baik ini punya adek gua mah ya elah. Udah dong. Ada apaan sih ini rame-rame? Kayaknya ada masalah nih ribut-ribut. Ayo, apaan sih ini? Lah. Bosnya nih. Kenapa ribut-ribut di tempat kerja? Siapa itu tadi? Itu adek saya nggak ada niatan untuk ribut pak, maaf pak. Coba panggilin siapa yang tahu, bawa ke sini. Oh iya pak, dok, sini lu. Masih bang, bang, bang. Oh, kamu benar, adanya Cemen. Bener pak, adanya cemen. Oh, benar berarti. Nih buat kamu Cemen. Sekarang gini, ini di tempat kerja. Kamu kalau punya masalah sama adik kamu atau keluarga, jangan dibawa ke sini. Ini tempat kerja, tempat usaha. Kamu tahu diri nggak? Eh pak, bener pak, ini masalah apa ini pak? Diem ngapa lu dok? Lu campur mulu lu dok. Lu sih, ini masalah mulu. Sudahlah Cemen sekarang. Kamu ini kerja udah nggak bener. Saya tahu ini karena dari aduan anak-anak. Ternyata kerjamu selama ini begini ya. Saya udah percaya banget sama kamu. Ternyata kamu kecewain saya. Pokoknya mulai detik ini sekarang pun saya pecat kamu dari sini. Angkat kaki dari sini. Pecat aja pak, bener pak, kerjanya nggak bener pak. Pecat aja pak, pecat, pecat pak, pecat aja pak. Udah dah. Kamu diam udah. Kamu sekarang kerja di sini. Udah men, kalau gua kerja sini men. Ya udah gantian, lu sekarang yang nanggung hidup gua. Ya ogah, gua kerja. Tuh, lu mau pelit banget. Gua telanjang nih, gua telanjang nih, gua telanjang nih. Nih, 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 gua telanjang nih. Nih.